tá anseo marall go gapan bhfuil cuasaí Aeráide de Tharbh tábhachtach go glún seaine agus go glún gur bíad an Aeráide an dáinséir smú atá ar dam faoi láthair agus go gacha daoine rud a cinnte dhéanamh le iarrachtaí a dhéanamh chun ealaidú. Under attack! Stand up, fight back! When the God is under attack! Stand up, fight back! Tá na saghas seo táhachtach mar caithmid go a chuirt sa daoine óga agus tá sé táhachtach chomá chun tuspáint sa daoine gur fáibbí seo agus gúil daoine ann agus gúil agla airinn. Ná tá tar éis an éirid páistí eáil agus tá cóir mór acu a bhrá there is no planet B. Agus tá sé scanrúil mar níl sam fiú a higann na páistí céirt á tarlú ach is do na páistí is smú a mééis an fáib seo anmhóh so todhchaí. Each strike is getting better and better and bigger. On March 15th we had about 500 people here, and now we had about 700, maybe 800 people here, which is amazing. We're very proud of the amount of numbers that we have. We're very happy with the turnout as well, and we're very happy with the actions that the local governments and the national governments are starting to take, and they're admitting to the problems that they've said that they've done. Tá go ag gach aon duine agus le chéile is féidirlinn ahrú mór a dhéanamh. So therefore, úsáid a go agus úsáid a chót mar tá chót ag gach duine. Tá míid iirecht anmhór a dhéanamh le na fáibanna seo agus níl an lánród déanta a gcuin fós agus tá obair mór le déanamh aghainn, so bígí linn. 1, 2, 3, 4! Give it back, planet 4! 5, 6, 7, 8!